Ӕнӕзакъон бырондон сӕвзӕрд Горӕтгӕрон районы, рабӕрӕг ӕй кодтой Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Апарахат 7000 квадратон метрыл Майскӕйы хъӕуы цӕгат-ныгуылӕн фарс хъӕууон хӕдзарадон зӕххытыл. Бырон ардӕм ласынц афӕдзы рдӕгӕй фылдӕр. Фӕзуат хаццоны чи исы, уымӕн раздӕр бафӕдзӕхстой, цӕмӕй уавӕр аиуварс кӕна. Фӕлӕ Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы кусджытӕ бынаты хорзырдӕм ивддзинӕдтӕ нӕ рабӕрӕг кодтой. Бырондон цалдӕр милуан аргъӕн ӕрхаста зиан ӕмӕ уал сӕ дзуапдӕттӕгӕй ӕрдомдзысты тӕрхонӕн архайды размӕйы фӕлгӕты. Это чисто бытовой мусор. Вы видите отходы здесь от строительства, отходы потребления. Все это вот жители близлежащих сел сюда вывозят, потому что у них нету, видно, полигона для складирования этого мусора. И вот такая вот несанкционированная свалка образовалась на землях сельхозназначения. Если это не будет никакой реакции, то туда уже будем обращаться в суд для того, чтобы возместить ущерб, нанесенный природе. Участок относится к собственности Республики Северная Осетия-Алания, государственная собственность. А распоряжается государственной собственностью Министерство имущества и земельных отношений нашей республики. Оно предоставляет эти участки в аренду, чтобы арендаторы выращивали там земельные сельскохозяйственные культуры.